Semternak bung 20. Abraham le Abimelek. Abraham cu Mamre ihsin Negeb ram ah a cer i Kadesh le Shur karlak ah a um. Cuih hnu Gerar i a um lai ah Abraham in a nupi Sarah cu, "Ka farnu a si," a ti ruangah Gerar siangpahrang Abimelek in a nupi dingah a la. Cuih zan cu Abimelek i mang ah Pathian a lang i Pathian in, "Na thi ding, ziangahtile Sarah hi mi nupi a si," tiah a ti. Asinain Sarah cu Abimelek in a ihpi hrih lo hrangah, "Bawipa, miṭha khal na that ko ding maw? Abraham in ka farnu a si," a ti i amah Sarah khal in Abraham cu ka upa a si a ti fawn. Curuangah hi thil ka tuahmi hi thinlung thiangte i ka tuahmi a si. Sualnak zianghman ka tuah lo, tiah Abimelek in a ti. A mang thotho ahcun Pathian in, "A si, thinlung thiangte in na tuahmi a si ti ka thei. Curuangah keimah hmai i misual na si lonak dingah Sarah ka lo thamter lonak cu a si. Sikhalsehla atu ihsin Sarah cu a pasal hnenah fehter aw, a pasal cu profet a si i na thih lonak dingah na hrangah thla a lo camsak ding. Asinain na kirter lo ahcun nangmah le nan sungkawrun in nan thi tengteng ding. Ralrinnak atu in ka lo pe a si," tiah a ti. A thaizing zingpit ah Abimelek cu a tho i a hnen-um pawl a ko thluh i a cuih thu pawl cu kim tein a sim ṭheh. A hnen-um pawl cu an thin a phang ngaingai. Cun Abimelek in Abraham cu a ko i a hnenah, "Kan par i na tuahmi hi ziang vek thil so a si? Ziang sualnak na par i kan tuah ruangah so hi thil ṭihnungza hi keimah le ka ram parah na thlenter? Ka par i na tuahmi vek hi cu zohhmanh in an tuah dah lo. Ziangah so hi vek cun na tuah?" tiah a sut. Cutikah Abraham in, "Pathian a ṭihzahtu hi ram ah hin an um lo ding i ka nupi co duh ah in that men ding tiah ka ruah ruangah a si. Cuih tluan ah Sarah hi ka farnu taktak a si ko. Amah cu ka pa i fanu a si. Asinain ka nu i fanu cu a si lo. Curuangah ka ṭhit a si. Curuangah Pathian in ka pa i inn taantarat in ka thlen dah lonak ram i i thlah tikah ka par i zumhtlak ngaingai na sinak langhter dingah ka ṭapa a si tiah kan fehnak tinah na ti pei tiin Sarah cu ka tiam ciami a si, tiah a ti. Cutikah Abimelek in Sarah cu Abraham hnenah a pek sal, cuih tluan ah tuu le caw le sal tampi tla a pe chih. Cule Abraham hnenah, "Hi ram hmuahhmuah hi ka ta a si, na duhnak paoh ah um aw," tiah a ti. Cun Sarah hnenah, "Na ṭapa hnenah ngun tangka 1000 ka pek. Himi cu na kiangkap i a ummi minung hmuahhmuah hnenah mawh nei lo na sinak kha langhter dingah a si. Mi hmuahhmuah in sualnak zianghman na tuah lo ti an thei ding," tiah a ti. Abraham nupi Sarah parah cuti i thil an rak tuah ruangah Bawipa in Abimelek innsung i a ummi nunau hmuahhmuah cu fate nei thei lo dingin a tuah hai. Asinain Abraham in Abimelek hrangah thla a cam i Pathian in Abimelek le a nupi le a salnu pawl tla cu a damter thluh i fate khal an nei thei sal a si.